Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Moi c'est nickel et aujourd'hui je vais vous mettre des top bruitages qui va vous servir pour vos vidéos. Si ça va vous aider, n'hésitez pas à liker, commenter, partager, abonnez-vous avec la cloche, faites ce que vous voulez et sur ce, let's go. Bruh. Coucou. Bref, c'est déjà la fin de la vidéo, j'espère que ça vous aura plu. Si c'est le cas, dites-le moi en commentaire et je chercherai beaucoup d'autres bruitages parce que ça suffit quand même, 12 bruitages, voilà quoi. Et voilà, je vais pas plus bavarder. En tout cas, je vous laisse avec l'outro, votre outro préféré et let's go! Turn up. Oh shit. You mind if I praise the Lord? Go ahead.